Okuboria nigo kwaberwa kurwegwa guciasekera oyomo gusika emirimo yoyonde na gutiga koyekorera esekereri aya nigakwanirwe no MCA we ward ya Itibo omusikira Lameck Square enana asiboigo alinge kuyakwana yaiga chinga kichomo yega bwebiriro oyo olenge bwoko mwenu musubati Naomi Kemunto oyo olenge gokora emirimo yaye haseme bogani au aneneme ye county ya Kisii na boigo county ya Migori asoba kogokorekana imeye Kenyero kia Nyaramba imeye ward ya Itibo ebunge ya North Mugirango moyego iboigo nigo bakogoikiranwa amo nabanasiasa au hasomuriketo Fatgad Gisemba agotwaleganira roboturu hasencherere eyo bwikirano nase ekenyero kia Nyaramba kegotoko mubaga bwe ward ya Kyabonyoru naboigo area ya Itibo asomuyiga bwoko mwenya omusubati bwe myaka emeke asereta Naomi Kemunto oyo osirio bogima bwaye mayiga yokurwara asenga kenge abwase boigo abanyankero aho baikirana yote uliyotenda ulikuwa duniani ulikuwa wa maana Nyagosira niga subugima bwaye abeire gakora emirimo yo kwerigeria engeria ase emibogani aho abase omo MCA we ward yeiga ya Itibo omusikira Lameck Square enana aira chinga kichiae na gusabakira oyomo gusika emirimo yoyonde na gutiga koyekorera echeche. Let us invest in social capital. Asengenjo origirerie story ya Naomi igasomete Nyaramba primary akagenda nginda lakini asengenjo bosani alete tukubwana no mwishimi wonde wensi chibesa changeiru igabwetekera umuntu nabona gote abana babaito karekera mwaka romo ngina aromo gotuma gote banomorogi chi tradition chiri chiarire abana base bakora chichachi no chira chiwakiri no chira abantu abanga beshimwa no bara asengenjo garenge go interact na barabu asengenjo ya mabera manene Naomi gan texted last week unago chigokuga agan text agantei chipiri chia mwengeire agande tafadhali ndigerie gasi chipiri chia ngengeire ngabwatanga motei ngukorigerinde genda urike CV agorete tuirere omuntu yakwaye gasi ensemo yaye omwanasiasa Mary Migiro okoriya ekero kyabangina Nyamira nigo asabira abagambi bonsi kubwatirana eryo kurwania kisegi kya nyumba eryo gokeania ebikorwa by'abantu goitwa anene imeye county ya Nyamira abachifu bali nagambira barwaikana sensali na tegrese gasimogo kora igasingiya twatwaje chi bise binge by'abana goitwa abantu kisegi cyanga egasimogo kora nengiya nende ngo batemo gendera igo tokonye Nyamira yitegende onye to abana baito bagoitwa Nyamira ya mambinga yero chingaki echecho nigo omwanasiasa oyoiga Mary Migiro boigo akwanire kerengo kyobotaka imeye county ya Nyamira na nigo atebire buna chinjira inchibwenereze kuige kwa chingia eryo kurwania obotaka oboiga Samaria tangro ku Mary Omigiro nkoboli ke kerwo kyo bugimene po Nyamira se chama ya Jubilee Nyamira yeito neta kiro borayo boya oborayo boyo ibogotegerera boko bekogoto esabantu baba eresire soba kongubore ntokwana bali bamenyete no bakongwa bwoko iburu bali that living with disabilities twagamba no yomo ongereseranga enga kenyinge mbara egwibaga mbara egwo konyo kuri isene na bari batumie chi skill cyabo kibabekire endagira semesa yogiri yabo ndiri kuyiweka nate abaninche ngete binyora se binyoro toikanansa na barobu batoli bagato kwana na abantu tomana ko bekese manifesto yete enkongu mono eliekera mwangeri bagali okora Nyamira eliogiri eno ndiweka na ali parliament hingo reporter Gatembe korega Nyaramba ejego toke meye ward ya Itibo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Fatgad Gisemba